Haimena je tingchu ma i, zai haimena je kelum. Mai keram keu zie kena tingkum 2024, dam mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Assam ge Lok Sabha election ting ge public holiday sau ntak ra hangge pei gu lei ze Assam ge government ne rangba gai de lei. Zai Assam ge government ne North East State Assam ge Lok Sabha election ting ge sau ntak ra hang public holiday pei rabe ze keram keu zie 19 mai, zaine keram keu zie 26 mai, zaine kepeikeu hezie 27 mai de lei. Zaine Assam ge Lok Sabha election bam rabe phase kechum bam gu keram keu zie 19, keram keu zie 26, zaine kepeikeu hezie 7 mai, zaine vote seidai rabe ze ncheukeu hezie 4 mai ge seidai gu lei. Zaine North East State Nagaland Jalukie Town Lungda Market hechaiki ge ziemmename ramme mbai rabe ki public toilet Bangalore gene Kingdom School of Business ne nga ze sponsor tew gaibe tew nsap kaibe under Zeme Baptist Churches Association Development Outreach Network Society lam gene zenai keram keu zie 1 hemamai ge Jalukie Town Nagaland EAC ne letpatbe ta tew gai de lei ze kacheu lei. Zai Bangalore Kingdom Business School ne sponsor tew ze nga bei ze Development Outreach Network Society ne chuna Lungda Market, New Market Colony, Jalukie Town ge ziemmename ramme kambaibe ki public toilet teleu nsap kaibe ze chipau luangria ge lungme ramme wang kelo lak zaine tat kelo lakbe ge teitatew ra hangge public toilet ze teleu nsap kai lei ze kacheu de lei. Zaine nda anui Zeliangrongme hetew herei tew ze desiesia ze bambe ting ge hetew herei ze tew ta ra de lei ze Zeliangrongme lam gene hai nding tew ze Magulongpeu gadibepeu anui pau late Tadangbe ne Tamenglong headquarter gene nsuk toi gaibe chî ze bam ra hangge pechu nchu sum ra de lei ze Assam, Manipur, Nagaland gu All Zeliangrong Student Unionme ne organize tew gai ze Magulong kelome ne host tew ze let kai bei ze nzenai keram keu hezie 1 hemamai ge program bam de lei ze kacheu de lei. Zaine Magulongpeu anui pau late Tadangbe ne tingtie anui Zeliangrongme hetew herei tew ze bambe ze tewsau ra de lei ze Tamenglong headquarter gene nsuk toi gaibe ze keram keu hezie 1 tingkum 1934 kum ge lei ze kacheu de lei. Zai chipau mai gîmsing nzenai keram keu hezie 1 hemamai ge pechu chî ze bam ra hangge nchu sum gai lube ze Magulong kelo gene letpatbe ta tew gaibe program bam de lei ze kacheu de lei. Zai anui pau N Tadangbe rasam anui kecheîne chi gai ra hangge pa ze Manipur Tamenglong District Tousem Subdivision Magulong kelompeu lei. Zai pa ze pa ringbe ting ge anui pau paisi gu nta ramme nta chî kaksangbe kau, zaine pa kaherangbe ting ge headhunter kau, zaine peranchi ze pe pumsak i kaksang kau lei ze kacheu de lei. Zai pe nâu ji ze gadibe pui Pramko Zeile, zaine pe na hangsena lamui, zai chipau ruage mpeumi ne hangmedai, zaine mpuimi hangchum lei ze kacheu de lei. Zaine pa tingkum 93 ringchang gai lu ze tingkum 1944 kum anui Zeliangrongme kakge desie ibe ngau lube tingkum 10 chang gene pa keringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zaine pa ne num tew kaksang de lei, anui Zeliangrongme ruagene mina hangkat, anui Zeliangrongme hangge ning kahereube kau pat ra hangge ze. Zaine North East State Nagaland State Cabinet ge besuitewme benai Eastern Nagaland ge legislatorsme bamme, Eastern Nagaland Legislators Union, ENLUme ne Eastern Nagaland ge pebau peranchi kaksangme Eastern Nagaland People's Organisation, ENPOme ze wangrabe Lok Sabha election keram keu hezie 19 mai ge election ge kezau makbe tew mak ra hangge kiam gai lei ze kacheu de lei. ENPOme ne pesong kage penui ne kie ze demand tewbe ze tewpui lei mak ti zaina Lok Sabha election wangrabe anui suage bambe election ge ze kezau mak ze boycott tew nu lei ze acheu beibe ziegene. Zaine anui suage bambe wangrabe keram keu hezie 8 mai dezaine tingnaimik pambi pei ra mak muiting ze bam gu lei ze kacheu lei. Kelumbe ze du, nsinkeu du, hekau na ramme ze du, ngau ta du zaine tingna ze muiting ze tingmui gum chang du lei ze kacheu de lei. Zai aigumbe ze anui suage hangkakdaibe ge ngau dai ra mak kagene tingkum 375 chang ne ngau dai gu lei ze kacheu de lei. Zai United States, Mexico, Canada, zene pebam kecham-cham North America ge tingnaimik ngau gu kagene India ge ngau ra mak lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge wangrabe Lok Sabha election ge Congress gene nta rabe peu candidate Supongmeren Jamir ne sa ze wangrabe Nagaland ge Lok Sabha election ge pechu teichu gai beibe na anui Nagame gu peting ketieme ne hegui kuâ ze ngau ra hangge bambe Naga political issue tew nchi mak ze bambe tew nchi ra hangge ning hereu ze tâtew gu lei ze acheu. Zaine Eastern Nagaland ge bamme Eastern Nagaland People's Organisation, ENPOme ne Nagaland gene state pungcham ra hangge statehood kie ze demand tewbe lam ge ze du tew nchi ra hangge tâtew gu lei ze kacheu de lei ning hereu ze. Zai People's Democratic Alliance, PDA gene nta rabe peu candidate Chumben Murry ne du sa ze wangrabe Lok Sabha election ge pechu teichu gai bei na pekuaneu ze Nagaland ge bamme hangge tâtew ngkie ze tâtew gu lei ze kacheu de lei. Chuna anui Nagame gu kakleube Naga political issue tew nchi mak ze bambe ze du tew nchi ra hangge tâtewkeu gu CAA, UCC zaine FMR kakleube benai Nagaland ge dichu nto chu rabe lam hangge ze du ning hereu ze tâtew ngkie ze tew gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge Lok Sabha election bam rabe ze railangbe phase keramkeu zie 19 mai ge bam gu lei zai chuna candidate mina hangchum lamui. Zaine chipau ruage Congress gene nta rabe Congress candidate S Supongmeren Jamir, zaine BJP ge kaheruame PDA gene nta rabe candidate Chumben Murry, zaine independent lam gene nta rabe candidate Haitung Tunggoi Lotha aime bau lamui lei. Zaine North East State Manipur ge wangrabe Lok Sabha election ge dry day tew gu lei ze Manipur gu government ne kamkeu gai de lei. Sak ze kamneube merua hezau ze lun ramme nam ze kamtuâ gu lei ze kacheu de lei. Sak ze kamneube merua Manipur ge Lok Sabha election bambe ting ge nam ze kamtuâ chu rabe ze keramkeu hezie 17 hegî nchat 4 gene kamtuâ ze keramkeu hezie 19 hegî nchat 4 riak kechangbe kamtuâ gu lei ze kacheu de lei. Zai chigene hangdai ze keramkeu hezie 24 hegî nchat 4 gene kamtuâ chu ze keramkeu hezie 26 hegî nchat 4 pakenabe phase election bambe riâ nam ze kamtuâ gu zaine vote sei rabe mai ncheukeu hezie 4 mai ge du nam ze kamtuâ gu lei ze kacheu de lei, sak ze kamneube merua leine ze. Zaine North East State Assam ge wangrabe Lok Sabha election keramkeu hezie 19 railangbe phase hangge star campaigner hang Congressme ne kelang gai de lei. Zai chuna Assam ge Congressme ne election campaign tew ra hangge star campaignersme je kelang gaibe ruage ze Indian National Congress gu President Mallikarjun Kharge, Sonia Gandhi, Rahul Gandhi, Jairam Ramesh zaine Priyanka Gandhi Vadra aime bau du la lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Congress lam gene leaders kecham chamme du lamui lei. Zaine Congressme ne chuna Assam ge pelane seat Lok Sabha gu 14 bambe ge ze 13 ge nta gu, zaine Assam ge Congressme hangge petâu dilangbe benai party bam chînglangbe ze Nagaon, Jorhat zaine Dhubri gu seat lei ze kacheu de lei. Aigene namai kezingkeu hezie 2 tingkum 2024 dam mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.